Фӕндаггон фыдбылызты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фӕкъаддӕр. Паддзахадон автоинспекцийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хъуыддагыл хуыздӕрырдӕм фӕзынд видеоцӕстдарды камерӕтӕ кӕй сӕвӕрдтой, уый. Сӕрмагонд программӕ бӕстонӕй баххӕст кодтой. Ныртӕккӕ фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ чи нӕ ххӕст кӕны, уыцы шофырты ӕнцондӕр рабӕрӕг кӕнӕн у. Бӕстондӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Фӕндаджы сӕрты хизыныл сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц суанг скъолайы. Куыд ӕмӕ кӕм ӕмбӕлы фӕндаджы сӕрты хизын? Сырх рухс куы судза, уӕд ӕрлӕуу, цъӕх куы судза, уӕд та ацу. Сывӕллӕтты зондахасты фӕндаггон цыд хъӕлдзӕг ӕмӕ ирд вӕййы, раст нывы хуызӕн. Уыимӕ дзы зынӕй ницы ис, фӕлӕ хистӕртӕ арӕх фӕндаггон цыды домӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ феххӕст кӕнынц. Республикӕйы хӕдтулгӕтыл тагъд цӕуын чи уарзы, ахӕмтӕ бирӕ ис. Алы ран дӕр сыл фембӕлӕн и. Уыдоны аххосӕй арӕх ӕрцӕуынц фӕндаггон фыдбылызтӕ. Фарон республикӕйы рабӕрӕг кодтой 313 фӕндаггон фыдбылызы зианбаййафджытимӕ. Уыимӕ фӕндаггон фӕд хъахъхъӕнынц алы бон дӕр патрулон службӕтӕ, инспектортӕн ӕххуыс кӕнынц сӕрмагонд видеокамерӕтӕ. Фаронимӕ абаргӕйӕ ацы аз уыдоны ифтонгад фӕхуыздӕр. Ныр ӕндӕр бӕстӕты хӕдтулгӕты номыртӕ дӕр сӕ бон уыдзӕн раиртасын. Ахӕм машинӕтӕ бонӕй-бон фылдӕр кӕнынц. По всей России была доработана программная Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр бакуыстой программӕйы ифтонгадыл. Уый фӕрцы раиртасӕн ис сӕрмагонд ӕгъдаухӕлдтытӕ ӕмӕ дарддӕр машинӕты хицӕуттӕн рахӕссын уынаффӕ. Ныр нӕ бон у ӕндӕр бӕстӕты машинӕты хицӕутты дӕр иваргонд куы уой ӕмӕ рӕстӕгмӕ куы нӕ бафидой сӕ ивар, уӕд сӕ Уӕрӕсемӕ ма руадзын. Камерӕтӕ ныртӕккӕ сты ӕнцонвадаты паддзахадон автоинспекцийы сайты. Ам нысангонд сты уыцы бынӕттӕ, кӕцыты ӕвӕрд ис сӕрмагонд камерӕтӕ. Фенӕн сӕ ис алкӕмӕн дӕр, ӕрмӕст равзарын хъӕуы хи регион. Хицӕнӕй адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн цавӕрфӕнды камерӕйы бынат рабӕрӕг кӕнын Уӕрӕсейы алы ран дӕр. Ирыстон, Стъарапол, Мӕскуы, Хъӕрӕсе уӕлдай нӕу. Шофыртӕ сӕрмагонд сайты фендзысты сӕ ивартӕ ӕмӕ сӕ уыцы сайты дӕр бафиддзысты. Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон-транспортон цауты нымӕц фӕкъаддӕр аст ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайы проценты бӕрц, фылдӕр паддзахадон автоинспекцийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ камерӕты фӕрцы. Республикӕ бацахста 34-ӕм бынат рейтингы къаддӕр фыдбылызтимӕ, фӕлӕ уӕддӕр паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ курынц, цӕмӕй адӕм къӕрцхъусдӕр уой фӕндӕгтыл. Айларты Эмилия, Гапуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.